Diphu rongsopi lake Karbi Anglong ahempi lo. Bangso Karbi Anglong ahempi along ke-ongdung abiha kachoklem ke keche inglong aso kalidet atumsi ke-onglo. Laso ateng pen kedamtang ningkan 15 pen Karbi atum aso asa abiha mate han parvo chojordunsi hem arit lapen asomar chelang pon-ilo. Bonta arju-ik tha bangso alamthe kopilo kaningje. Anke nelitum arleng pema atum kedodun kesung parok, akeng arum ason nelitum kedodun na. Nangkepet keduk ketha kathai anta nelitum ave. Alanglitum pen kethan pon ateng ke Diphu rongsopi along Karbi atum han chojordunji pulote kaike amat ta bang aso akengpak arumsi dodun nangji. Langdam pulote Diphu rongsopi ke Karbi Anglong ahempi, Karbi atum mate inglong aso atum arumsi keche aso atum do nangji. Bonta pini arni methang alongri methang ahem tikup along anta bang aso atum nangkedong thip angtheksi nangklangbom tanglo. Anke nelitum arleng pema atum kedodun kesung parok, akeng arum ason nelitum kedodun na. Nangkepet keduk ketha kathai anta nelitum ave. Hala pu han kachojordun Karbi Pimar atum pen kachethan pon ateng ke nelitum aphan arnivang ta town committee ahin pen ingkoi lapen me anam ingkoi lapen anparta achiklo jonvang 100 ta nangrung. Setame nelitum arni arve kachepachongji adim aklong ave lapen kedo kethak adim along anta methang amatsi charkok nangji pusi ningje pon rinti. Methang charkok nangpo. Silong men pala tangka nangjirum dulu. Silong men ingkoi. Ingkoi di. Oh, la masur tu ingkoi lo town committee atum he. Atum ingkoi arungpo, ko garan abil le ingkoi ingkoi. An silong pen lo di. An silong pen. Ke laso tangka nangjirum pen nangtum pen kerap dulu. Lo kerap la, do lang mala, lahai nam pidun te, tamal segelong le. Kerap ta avelo. Arve yani itu bina abat saya. Avelo, aya ta avelo. Arve le jang ta pulo jungther po. Anke arni arve lo han ta, anke monok chonam atum ta han ta kalangno, buko la taring je kan la, ayo, sama ja. Ingkoi lo. Lapen kaprek anam nangdolang ma kilo? Current bill ingkoi. Ai, oi, nangkirum det pen asida, pini ladak kedo kethak, abat sai kemesen ji aphan akerap dun. Dukan nangpi te mesen pu yo, kedo kethak ke avelo, la tilpar chihing krai cholo. Ani ave pini abat sai ta ave dei. Abat sai ta non ako kelongle lang, aphrang pilo 500 anta neli ke, neli dungjung kelongdunde lang. Netum kachojor cholang aphan sungpik hangjang. Arleng kethe atum ta nangchelang nangji apotlo. Methang adim along amatsi Karbi Pimar atum kachojor cholangdun sung thektik anlo. Lasi nelitum aphan ta mesen adim aklong nangthikpi asonte pusi nelitum choningri ponlo puta ningje ponthu. Tangka ba nangrungpo, masur nangrungpo 20 toka. E current bill ta 20 toka. Anke chiklo jon pen iphong ta auto 100 toka ta pinang. Ha, kerap ta ave nelitum. Ini ako kaprek ako pin dolang. Kaprek kesung mane lapu-an avelo, kedo adim nang bonai pinangpo. Lain avelo he. Nangrap ma nangrap re ma arleng kethe atum. Alangtum ta chi nangchevang nangpo mati, nangchelang nangji mati di. Son ma arleng pemar atum kedo kesung kachojor kacholang. Keduk pensi nelitum ta kachojor cholanglo. E sakori bakori pu ma longdunde. Isoma ta inene se poporhi mati nelitum. Anke lahai pen pa han chojor chot pensi nelitum samathan ta poporhipo. Ta poporhi pen ta le avedetlo. Dore pike pupe non mat ke seta la nangpanghangpo laso adim abangke. Do thai avelo nelitum ke. Pini penap do abang la nangkok gini pini. Anta non mata nelitum kedo sung he. Jo bang along si nelitum dodun mati. Tanglo nangtum ta theklong. Arleng pemar atum ana kedo kesung. Harsing Ronghang report, KTV News.